Dena Muangnu nu Man Niang lasak bang ka khatvei zakna lian hi zen ve le. Kei a tawta deuh ka hiam a za mahmah lo hingin. Na sia ngutngut peuhmah lo maw tua la. Tua i zak le lungsim bang i khitui bang hong kai zo kei mawk ve le. Lagina hi tua maw, lagina khat hi. Lungdam ei. A lagina ta le a sate gina kei lo amah a thuk lut zo tuan lo in a nia hoih hi maw. I mel hoih hang la siam kha ci dan in maw. Hi na bang mate lungdam ei le. Tuni a bang thulu Topa aw na kammal bang gen ding ka hiam ci tu kal sung kia pa tu ka gen le Topa na sagih vei khit teh ci thulu hong hilh lian ei. Tuni thulu ding pen sagih vei khit teh hi lian ei. Hong zui dih vo. Sagih vei khit teh. Sagih vei khit teh. Sagih vei khit teh. Tuni thulu ding pen sagih vei khit teh hi ding in ah. Khat vei cih khawng kiau a na lamdang piang cih bang om lo. Nih vei piang cih om lo. Thum vei piang cih om lo. Li vei piang nai lo. Nga vei piang nai lo. Guk vei ciangciang bel a tamzawte in zo hi ci ai ve. Ai hang Lai Siangtho i et takteh sagih vei khit teh piang hi. Tua ahih man tuni in ah sagih vei khit teh cih thulu tawh tha la khawm ding hi hang cih in ah Kumpite Masa lian 18 a neu 41 pan 45 na i vekin a simkhawm diam dih ni in ah, khat, nih, thum. Tua ciangin Elijah in Ahab kiangah, paito inla, an ne in, tui dawn in, bang hang hiam cih leh guahpi huging om hi, a ci. Na khawl vo. Guah a zuk loh zawh kum thum le lang a phak khit ahi ve thu kigen pen. Tuk limlim kum thum le a lang sung a tung lo. Tuk tun li vei a kheng khin. Kum thum le lang sung limlim guah mal khat zong leitung kia lo. Lui khempeuh kang, an khempeuh si. Tui khempeuh bei. A mihing sa nangawn a kine hi ta. Lo a khai khempeuh bei. Mun khempeuh keu. Kum khat hi lo, kum nih hi lo, kum thum hi lo, kum thum le a lang sung kiuhkeuh. Guah mal khat mahmah zong leitungah a zuk loh laitakin Pasian in tua guahpi zu ding pen kumpite tung hilh lo. Mihaute tung zong hilh lo. Miliante tung zong hilh lo. Kua hilh? Karmel muala Topa maipha a zong khiukheupa, Pasian mipa Elijah tungah tua guahpi zu ding kihilh. Hi phot ei. Simsuk lai dih ni ei. Tua ahih ciangin a ne a dawn dingin Ahab paito. Karmel mual dawnah Elijah paito. Amah mah leilakah kunsukin a khukte kikalah a maitang phum hi. Tua ciangin a nasempa kiangah, tu-in paito in, tuipi lam va en in, a ci hi. Amah paito in khuadak a, bangmah om lo hi, a ci hi. Ei. Pasian mipan guahpi ging za in a zakteh aman zong guahpi ging ei cih pulak. Tua pulak a, a ging a za hi-in a guah cih peuhmah hi cia zong om hi nai lo. A ging za khin. A ging kiza khin. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian vangliatna na tung hong tung ding a ging pen tuni-in ah kiza khin hi ta hi ei. A ging kiza khin. A guah kimu nai lo in a nasempa kiangah va en in ci-in khatvei a sawl takteh a phi pen bang hi ta? Bangmah om lo hi. Ahi ve a phi. Bangmah om lo hi. Khatveina. Simsuk dih ni ei. Tua ciangin amah in sagih vei pai kik in a ci hi. A sagih veina ciangin amah in khuttum cia bang meitawmno khat tuipi pang, tuipi panin hong kaito hi a ci hi. Tua ciangin amah in paito in Ahab kiangah guah in hong khak kha ding ahih manin, khawl dih vo. Meivom khuttum cia khat galmuh in Pasian mipa in bang ci ai ta, guah in hong khak kha ding hi cih pen. Hih ci ngaihsut a cin kina khal hi ven. Khuttum cia meivom pen khiteh Lampaina a khak ding zah a guah hong zu ding cih thu gen cih mawk pen a zu na hi kei ve aw, meivom tawmno khat a kimu lingleng hi pan ve. Ahi hang guah in hong khak kha ding hi, hi pah mawk hi ve aw. Guah in hong khak kha ding hi. Guahpi huging a za Pasian mipa. Guah in hong khak kha ding hi a ci leuleu Pasian mipa in, tun guah in hong khak kha ding hi, ahih manin na leng kithaw inla paisuk in, va ci in, a ci hi. Simkhawm dih ni, a maban. Tomno sungin meite le huih tawh van hong vom a, guah tampi a zu hi. Tuni in ah hih thu pen Topa in ah hong deihsakna khat om hi nuam ing in ah, hih thu ka gen ding a ka thunget laitakin ka ci bang kisat keuhkeuh bekin Topa lawnna ka tungtung mawk hi. Pasian in kisam a sak luatna khat om hi ding hi. Tuni in a za dingte a dingin Pasian in a hon nop khat, ahih kei Pasian in bang hiam khat, kum thum le lang sung nisapi kialpi, kum thum le lang ci dada guai. Ei teng laka 79 kum a kialpi thei khat sinsen teng i om lo, khun lam sung a 79 kum a kialpi thei kha. 79 kum a Zogam a kialpi pen Pasian hehpihna tawh ken thei kha ing. Kum khat guah zu lo hi kei ve aw. Tuktun khat a zu lo bek pen kikial lo mahmah, kikial lo mahmah i cianga kigen thei loin mi khempeuh a omna munah a kithum hi ta. Lo a an khempeuh si, lui khempeuh kang, tua pen bang kum khat tuktun, tukpi a guah khat le a zuk loh bekbek ahi ve tua. Hih lai-ah bang tuk guah zuk loh kum thum le a lang ci ahih teh, tuk pen li vei a tung lo gammang lak khuazang bup mawk ahih teh, tu laitak khawng na nuntakna sungah tuk tung men lo khawnga na nuntakna a om hun na ngah in, tuni takin huihpi guahpi hong kipan ding a, ahi hang sagih vei khit teh hi se ding hi. Khat vei cih bang hi niang lo hi. A background themkhat en dih ni. Khatna ah Elijah a khiatna limlim pen, "The Lord is my God." Topa pen ka Pasian hi, cih Elijah i khiatna hi ngeu ei. Pasian pen Topa hi lo. Topa pen Pasian. Pasian cih pen Hebru ten Elohim ci-in ah, Topa pen Jehovah ci-in ah, Hebru ten khen sinsen a, Pasian a cih nak le a khiatna pen bate, a om vet loh pana a om tawmsak pa cih pen Hebru te i Pasian a khiatna hi-in, Topa a khiatna leuleu teh a omsa khat pen limtaka makaih a, vaka kema lamlaka ompih a cih pen, a omsa limtaka a vakte pen Topa hi a, a om nai vet loh a omsak pen Pasian ci a, ahih manin ah hih takah, "The Lord is my God," cih takteh tua ka hihna khempeuh pen a om vet lo pana hong om tawmsak pa a hang hi, a ci ahi ve leh. Ahab, hih lai-ah mi nih thupi mahmah om in, hih Lai Siangtho ah Kumpite Masa lian 18na ah Ahab le Elijah hi in. Ahab khiatna pen more beloved, most beloved cihna. A min khiatna bang hoih ngeungau zaw den in, ithuai pen pa cihna hi, ci. Saul in kum 40 kumpi sem a, a sia in gamta. David in kum 40 kumpi semin Pasian deih bangin gamta. Solomon in kum 40 kumpi semin a neu lai-in Pasian deih bangin gamta a, a golte siatna in zo Solomon. Solomon khit ciangin Israel gam phelpi nih hong suak a, tua khit takteh Northern saklam gam le khanglam gam hong om in ah, saklam gamte pen Israel kici in ah, kumpi 19 om uh a, kumpi 19 lakah a vekin sia in, tuate lakah a lang a hoih, 50% a hoih khat bekbek om a, Jehu kumpipa hi in ah, Jehu kumpipa pen a hoihte tawh kithuah le hoih, a siate tawh kithuah le sia in, amah pen hih bangin ah a kaingawipi khat na hi in ah, a dang khempeuh a veka sia hi vetin. Jehu pen Pasian mite tawh kithuah le Pasian mi suak. Hih lai-ah dawite tawh kithuah le dawi mi suak in, amah pen a kaigawi ah kumpi 19 lakah amah pen a laizangah omin, a dang 18 bel a vekah kumpi sia in kiciamteh. Kumpi Jeroboam hi inah Solomon khit takteh, tuate Nadab, tuate Baasha, tua tak cianginah Elah, Zimri, Omri, tuate Ahab hi inah BC 920 kumin nasep kipan. North, Southern kumpi 20 in semin, tua pen Southern kumpite pen Israel, Judahte kici inah, Northern kumpite pen Israelte kici inah, Southern ah khanglamah Judah lakah kumpi 20 omin, kumpi 20 lakah kumpi guk in Pasian lungkimsak. Kumpi nih pen a neu lai Pasian lungkimsak in a let takteh lungkimsak loin, kumpi 12 bel Pasian lungkimsak vet lo. Tua hangah Pasian a i ciat takteh kumpi amah a lungkimsak vet lo omna Northern ahih maninah BC 722 takteh Northern gambup bei. A gama bei. Bang hang? Assyria te a vekin luah ahih ciangah amau a gam uh bei. Ahi hang Southern gam Israelte pen minam nih bek hi in, Northern ah minam 10 hi in, Southern ah minam nih bek hi in, minam 10te gam bei in, minam nihte pen a nungta Pasian beel uh ahih maninah a gam uh tuni dongin kip. Tuni dongin kip. Tua ciangah mi tam mi tawm cih hi masa loin Topa a beel ngeungau lamlamah Topa pang hi. Topa beel ngeungau lamah Topa pang. Elijah thu themkhat en dih ni a, background tel nadingin. Elijah kum bangzah nungta hiam ci-inah Lai Siangtho siamten a kanteh kum 51 nungta hi ding ci-inah kiciamteh hi. Kum 51. BC 900 pan 849 kum ciang sem inah Elijah a kilaktoh laitak pen BC 849 kum hi ci-in kiciamteh a, vantung kila to in. Amah pen Judah gama kamsangpa hi loin Israel gama Northern lama kamsangpa ahih maninah a kamsan sungah kumpite pen a sia vive ahih manin Elijah pen mawhsakna lianpi a tamthuak penpen pa hi. Bang hiam cihleh a kamsanna a kumpite pen Pasian zahtak lo vive ahih maninah mi a mawhsak bekbek kumpi ahih maninah thah dinga la ki-umin mawhsakna, langbawlna, gensiatna, kosiatna thuak cihtaka thuak Elijah hi a, ahi hang Pasian a dinga hoi lo puk lo a tangtaka a ding tiuteu Elijah hi hi. Elijah in Elisha kum 6 kim makaih inah tua paninah hong kikhen uh hi. Tun i lai-ah, denai Lai Siangtho sim teng tungtawnin paito, paito, paito cih tamin a kha thusim tunah en dih ni. Kha thusim khatna simkhawm dih ni. Leikeu mahmah laitak guahpi huging pen Elijah in Karmel mualah za hi. Ute naute, kum 3 le lang sung vilvel tuk tung lo a, lui khempeuh ah tui bei, lo khempeuh ah khaici om nawn lo, nek ding om nawn lo, tuk cih peuhmah om lo, a tung ding limlim om lo, lamet zong a om vetvet lo a, cih theihna lampi a om loh laitakin guahpi huging za ing a ci pen kumpi thukante hi loin, lai aisante hi loin, Topa tawh kizom a Karmel muala thu a ngen ngeungeu Elijah in kum 3 le lang leikeu khit takteh guahpi huging Topa amah zasak hi. Na mailam a dingin tuni-in ah gualzawhna huging, lametna huging, pilna huging, hauhna huging, damna huging, nopsakna huging pen Karmel mualah a kahtote in a zak bangin Topa biakinn sung pan tua huging Topa in hong zasak ding hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian in tuni-in ah amah tawh kizom mite tungah mailam ciangah a piang ding zasak hi. Ahi hang a zaksak laitakin mu nai loin za hi. Topa in maw, ama metat limlim pen maw, mi khat peuhpeuh a makaih dingte, thupha piak dingte maw, musak masa loin zasakin tua a zakna tungtawna Topa in musak hi. Zak nadingin a mun a pai zong kul a, i muh nadingin zong kalsuan kul ahih manin Karmel ah kahto, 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 kahto hi den kei manin ah, a kahto cia a sawlsawl pen bang, Guahpi mu dinga a kisawl hi. Pasian biakinn pan a luang tui ngah ding uh ahih manin khasimin gah thakin gah tawntung dinga a cih khit takteh a nuai bang gen hiam cih leh, Mediterranean gunpi sunga om ngasate zah mah biakinn pan a luang tui, gunpi a suak tui sungah om ding hi ci ahih manin ah, tuni-ah ute naute, li vei vilvel kum thum le lang sung tuk tung lo Israel gambup i guahtui thupha ngah nading pen Pasian mipa i thungetna tungah kinga hi. Tuni-a biakinn ah nong pai ngeungeu khawng pen na maban a dinga Topa hoihna huging za dinga Topa nong kah hong paisak ahi ta ve leh. Na nuntakna ah tu laitak khawng bang na maban ding khawng na ngaihsut cianga nang na lungkham ngeungau a hiang hong bawlpa lungkham nai dek lo. Kum thum le a lang sung guah zu vet lo. Kumpipa lungkham, mipil misiamte lungkham, Pasian mipa zong lungkham mah ve aw. A hiang Pasian mipa in a bil panin guahpi huging za ahih manin a zak pen pulak pah leuleu mawk a, tua pen sagih vei den teh, sagih vei khit teh tua na lamdang piak ding mawk hi. Topa huging, Topa ompihna huging na zak naknak leh, Topa vangliatna huging na zak naknak leh na nuntakna pen hong limci ding, hong kilamdang ding. Miphak lite khe ging pen, miphak lite khe a ging hu pen Syria galkap a tul a thenten, galkap a tul a thente khe ging zahin za ahih manin a vekun na taikhia hi ci mawk ahih teh, huging cih khawng pen thupi mahmah hi. Tua ahih man khatna ah leikeu mahmah laitak a guahpi huging a za pen Pasian mipa Elijah thungenpa, Topa maipha zongpa mah in tua guahpi huging za in pulak hi. Khat veivei na upna khawng tawh na pulak khawng hong tun pah kei leh lunghimawh kei in, sagih vei khit teh tung ding hi. Amen. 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 Sagih vei khit teh tung ding. Khat vei a na pulak a khat vei a tung ding hi lo. Sagih vei khit teh tung teitei ding. Na ban nihna, kha thusim nihna ah huging a za masa Elijah hi a, meivom a mu masa a nasempa hi. Huging le meivom bel kizom hi. Ahi hang a za masa dinga a seh pen a thungente hi a, ahi hang a mu masa dingte pen tua a thungente tawh kizomte in mu masa ding cih se hi. Pasian in huging a zaksak pen Elijah hi. Ahi hang tuipi tunga meivom khuttum ciang khat om hi ci-a mu masa pen Elijah hi lo a, Pasian mipa tawh kizom a, Topa a dinga, Topa mipa cih banga lungdam taka tuipi tungah mei om hiam va en dih in ci-a sawl a, a om takpi hiam ci-a a pai tantan pa pen khat vei va pai, bangmah om lo. Nih vei va pai, bangmah om lo. Thum vei va pai, bangmah om lo. Li vei va pai, bangmah om lo. Nga vei va pai, bangmah om lo. Guk vei va pai, bangmah om lo takteh, hih ci ngaihsun lecin, a tua thi the. A tua ni nga ni sima thunget den kei cih khong zong a baih diai maw, i gim i tawl tawh. Bangmah om nai kei. Sani nitak kikhop cih khong zong gim li tawl tawh baih diai maw, a bangmah om nai lo. A tua nipi ni kalai 12 lap ding ci lailai, bangmah om nai lo. Ahi hang phun lo, puam lo, lungkim takin khat vei pai, bangmah mu lo. Nih vei pai, bangmah mu lo. Thum vei pai, bangmah mu lo. Li vei, nga vei, guk vei, bangmah mu lo. Pu aw, bangbang hi ta leh bangmah mu kei mai ing in nong cih hangin ah, den a na zakte pen a zuau hi mai vente aw, ci lo in, sagih vei khit teh tuipi tungah a lian ci kei vaw, a Mang Lai Siangtho sung bangah a handful, khuttum cia meivom khat, a black cloud ci ci nei. Khuttum cia meivom khat tuipi tungah Kimu tite, kimu tite. Tua pen bang hun a a muh, sagih vei khitteh a muh ahi ve. Sagih vei ma pen muh nei vet lo, ahi hang a en dinga a pai khawlna, khawl lo. A en dinga a pai la khawl kei ei, bangmah la om kei ei, la khawl tuan kei ei. Topa cihtan, a sawlpa sawltan, sagih vei. Khat vei pai, nih vei, thum vei, li vei, nga vei, guk vei, bangmah mu kei ei, khawl tuan kei ei. Sagih vei a pai khit takteh, khuttum cia meivom mu ing ei ci lianin, khuttum cia meivom musa in hong ciah lianlian ta ahih manin, Topa maipha na zon khawng na khawl kei a, na thunget khawng na khawl kei a, Pasian biakinn pai khawng na khawl kei a, Topa dinga na sep theih, na bawl theih, na piak theih, na gen theih, na hawm theih khat peuhpeuh zikai se lo a, kiphasak se lo a, kiliansak se lo a, kisathei se lo a, Topa dia i nak leh ci-a na kidawh a, na kiphal a, na sepsep nak leh sawt loin sagih vei khit takteh khuttum ciang kilak ding hi thupha. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sagih vei khuttum cia muh nadingin sagih vei et kul a, tun thangau dan. Khuttum cia meivom muh nadingin sagih vei pai kul a, ahi hang khuttum cia meivom a muh khit takteh sagih vei ngak hi nawn loin tomno sungin guahpi a zu hi. Tomno, tomno. Hih takah Pasian mipa'n bang gen hiam cih leh, thudang khat cih leh a uang gen, a bat zen dan pen, khuttum cia meivom ka mu a cih khit teh, Elijah in zong a den a a hu za maw, a step masa penpen kum 3 le a lang sung ni sat khit takteh guahpi ging ka za, a hu za. Ahi hang a zakpih kuamah om lo. Ahi hang kuaman um khang a ci om lo. A nihna, khuttum cia meivom ka mu a cih khit takteh, tua a mu pen kua? A nasempa. Ahi hang Elijah in mu lo napi in bang ci hiam cih leh, Elijah in, Ahab kiangah va gen un. Guahpi nong khak kha ding ahih manin na leng nawh paih, na lek tawh nawh paih in, ci-in va gen ci mawk in. Khuttum cia meivom gal muh tiuteu pen guahpi nong khak kha ding a cih pheupheu zong, hih zong na sia sai hi guai. Tu laitakah na dinmun pen maw, khuttum cia meivom khat a gal muh ciuciau hi pan ci e, ahi hang lunghimawh kei uh denteh. Lampi a khak khop ding, guahpi zu ding cih pen Topa mipa'n tel mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu laitakah na muh pen khuttum cia meivom hi ve aw. Ahi hang bang ci ai ta? Lampi ah guahpi nong khak ding ahih teh nawh paih hen, Ahab kumpipa, ci mawk ahih teh. Topa cihte, Topa gente, Topa mai-ah na pulakte lungdam takin na khiam kei inla, na mainawt lecin khuttum cia meivom pen kumpipa lam pai a khak ding zah dongah guahpi hong zu ding cih pen Pasian mipa'n tel hi. Tel zen hi. Sawt loin, amen. Sagih vei khit teh sawt loin tua khuttum cia meivom pen bem cia hong pha a, tuate sai cia hong pha in, tua tak ciang BZCC te biakinn cia hong pha in, ci toto nawn loin khuttum cia meivom pen thakhat thu in guahpi hong suak hi. Topa min tawh khut beng awng ziazia dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-ah ei hih ding bel a dang om kei. Sagih vei khit teh hi lel hi. Na thunget khawl kei o, na lasak khawl kei o, na biakinn pai khawl kei o, Topa maipha na zonna khawl kei o, na piakkhiatna, na sepkhiatna, Pasian adinga na hih theihtan na khawl kei o. Sagih vei Topan cing a sak ni ni teh khuttum cia panin guahpi a piangsak thei Topa tuni na i nuntakna kipan lian ding hi. Zani na thawng novena ah bang gen kha hiam cih leh, ka khitui bang luang kei khat om in, a upa Thawn, hih taka sang hong kah phei Thawnpi, Thawnpi mah hi. Thawnpi in ah, ka nau in zong thei ken cin, ka nau ka nau la deih mahmah khat hong sa ning ci-in ah, a nau zong gen khol vetvet loin a unau vua tangval khop hi lian lai-a, mawtaw sung khawngah a hon hon uh, a nau la deih mahmah pen a upa in a naute nupa hong pai phei lian ciangah hong sa lian in, halai thawngno zong la kah citaka kap, a zi la kap. A kei zong a zi nei lai zen zong a pa mah kei zong kah cit na tangkah lai zang. Kei zong kah citaka na tangkah lai zang. Ka lungsim hong lawng lo peuhmah khat hang om lai zang ahi ve. Nu e mate, a unau vua nidanga kithuah khop hial lian lai-a, mawtaw sung khawng vuah zong khat veivei bang kitawng phialphial ding, kisel kei ding, a la bang sa khawmkhawm kei ding, tun a lawmpan zi nei in, a thawnpi pen a cikciang nei ding cih la hong gen lam lo ciangah a bang cih peuhmah mawl hi. Cia mah a la la hoih lo mahmah cia thawngno zong kap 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 mai kikhem pak thei lo lianga min a la man bang ciang a zi bang kawi in kap phapha kei uh, kikhoh zo lo diktak liang kap. A dentak cia thugen nang nen bang gen hiam cih leh, ka nu ka pa tung ka lungdam mahmah in, congratulation ka cih ding lah neu zong sa ing in, tua sang a lian zaw a thuk zaw khat in ka nu ka pa tung ka lungdam cih teng lungdam nang ko to in ah, khitui naptui pen mopawi a theihsa pen khitui luan ci thang luang mawk. Mopawi tamvei sim ngel ing, mopawi ka khitui luan pen tam het zenzen kei in, zani pen cialpi bawl a bang kei dan hi uh. A lamdangpi hi. A lamdang a Topa nasepna bang hang hiam cih leh, a laisai amau innkuan dinmun nak theih lo mahmah i hih cianga, ko innkuan bang zen pen kong tuntung lai ua, a tua i lungkhawng zong leng nemnum pian mah i cianga tuntung khawng pen tua i lungkhawng leng a tua takah a laisai hong in, ya, pawlpi mite inn khawngah a siapa hong hawh ve cih om ta lua, hong kihawhhawh kei mawk in, tuate khat veivei pai phei inah Sia Thang Note na om inah Indianapolis ah tua khawngah khat vei bang ka va pai ve lo, ka innkuan vua ka pai ve lo, guk ka va pai lo, Sia Thang Note, San Boihte in amau lupna ngawn lian in amau lupna khat a vek vua na lum khawm in, a ko innkuan amau lupna ciangah hong lumsak na hi mawk ci khawng. Tua khawng amau dinmun a unau vua kithuahna le Topa maipha zon teltelna teng khawng uh en zong tuma kum 10 lai-a thu teng muhpih cianga tua tengin i lungsim nakpi takah hong tokin tun Pasian ompihna tampi tak a muhte i lungsim tua inah meivom cia a vom liliai lai dinmun muhpih mawk hi cia tun guahpi a zukte i lungdampih mawk hi. I lungdampih mawk hi. Tu laitak guahpi hong zupah liahluah nai lo i hih leh zong lunghimawh kei ni. Tuni-in a meivom cia tuipi tungah khuttum cia meivom om khin ta hi. Pasian vangliatna hugingpi hong ging khin ta hi. Sagih vei khit ciang thungetna khawl kei peuh ni. Topa maipha i zonna khawl lo ding. Pasian adingah i hihna, i sepna, i bawlna, i kipiakna, a maipha i zonna i khawl kei nak leh Topan sagih vei khitteh a ci pan sagih vei cing ta hi a cih ni ni pen khuttum cia tawh kipan en o phamawh kei. Mekawk cia tawh kipan en o phamawh kei ei. Denteh thupha guahpi bangin hong zuk hun om ngeingei ding hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Topan tua din pawlpi malkim thupha hong pia ta hen. Tu laitakah i dinmun pen maw, na galmuhteh khuttum cia zong mu nai lo ding. Pasian mipa Elijah in zong bangmah mu nai kei ve aw, a yang a thungetna pan bang za hi ta? Guahpi huging za hi. Tu laitak na dinmun pen muh nei nai lo, a ging bek kha lam panpan zaza. Tua na zak kha lam pangpana a ging pen Topa mai-ah kidawh in, kidawh lai in denteh, na zak huging pen maw denteh, khuttum cia meilum hong suak dinga, tua khit tak ciangin ah guahpi hong piang ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Guai, hih thu pen tuzan bang ka lai ka lungsim Topa in hong lawn dan. Hih thu pen maw, limtakin na ngai o. Pasian in hih pen tuni-in a sepnop om hi, om cih pen tel cih taka hong telsak hi ei. Topa in hih a kammal tungtawnin tuni-in a pawlpi mite le a za online pan a ngai khate om le zong, tuni-in a nuntakna kum 3 le a lang sung tuk tung lo kha i om khak leh guahpi nai zaw ta hi ci Topa in hilh mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Kum 3 le lang sung tuk tung lo. Kum thum le lang sung an lak ding om lo. Kum thum le lang sung tui dawn ding om lo. Kum thum le lang sung lo pana khaici inn ah tun ding om lo. Phamawh kei ei, tunin a huging zata ci ei, limtakin na len o, dente guahpi hong zu ding hi. I vekin a dingto dih ni. Worship makaite in kahto dih vo. Topa maipha zong dih ni. Ute naute, Pasian in a deih khat om hi. Topa in sem thei hi cih phatna lai sa dinga, Topa, na huging za nuam ing ei. Khuttum cia meilum mu nuam ing ei. Topa, guahpi mu nuam ing ei ci-a, tuni na nuntakna panin kalthak suan nuam a, Pasian hoihna mu nuam nam bua le maw? Hih lasak sungin a mai hong pai dih vo, thu ngen dih ni. Topa na sep nop khat om ei. Topa na bawl nop khat om ei. Topa na vangliatna kilatsak nop khat om ei. Amen. Pasian a dingin Topa hi mai ci-a, Topa mai-ah a vangliatna mu nuam nam bua le hong pai pah ziazia un, pai pah ziazia un. Tua la sa ding hi hang. Topa na a sep nop teng semto ziazia ding hi. I maban kong teng kihong ziazia ding hi. Topa vangliatna kilangta ding hi. Topa gualzawhna kilang ding hi. Guahpi hong zu ding hi. Pasian minthanna kilang ding hi. Oh, halleluiah. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang. Amen. Cinam thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, van kik puakin pi aw. Halleluiah, Topa na nasep ding sem o. Na nasep ding sem o, Topa na nasep ding sem o. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa phut in sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim in na min kong pahtawi hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Pasian mipa Elijah zong guahpi huging a zak nading le khuttum cia meilumte a muh nading uh le guahpi mahmah a muh nadingun tuk a tunkik nadingin Karmel mualah khukdin khiukheu in a khukte kikalah a luhte phum inah Topa maipha zon bangin i omna tek pan inah kei a kipan i vekin a lem bang danin khukdin tua la khatvei tamtakin i sa lai ding a i om tek pan khukdin inah khuk a kham mahmahte, damlohna vai-ah khuk a lem lote zong na tubial lel unla khut na lamto unla tua la khatvei sa lai ni lo khatvei thungetna nei khawm ding ni. Topa na sep ding sem ding hi ta hi. Topa in eite lakah na semsem ta hi. Oh, halleluiah. Haksatnate hangin thanemin ka Na tuktun lo a sawt hiam? Na lungkhamna a sawt le Topa in hong tel ahi. Tuni na Topa in guahpi huging hong zasak ta hi. Amen. Topa hopihna aw nei. Amen. Van kikuak in. Amen. Amen. Hong pai in, tawldamna kong pia ning ci. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Amen. Kahna awte zong lamna tawh hong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim in na mit kong pahtawi hi. Topa sem thei hi. Amen, amen, amen. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zong kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk hang se. Hi mah, hi mah, lamdang pen sa. I pang lo, i pang lo na ta kote hong it hi. Na thuphate hong simsak hong zensak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipuan panin hong thokto, a sangna na Pa hong pahto Jesu, na min hong pahto. I pang lo na ta, halleluiah. I pang lo na ta kote hong it hi. Na thuphate hong simsak hong zensak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipuan panin hong thokto, a sangna na Pa hong pahto Jesu, na min hong pahto. Hi mah ei Topa, nangma tungah ka lung uh dam, cihtakin ka lung uh dam ei Topa. Tuni-in na minthanna, na hehpihna huging a za bek hi lo, meivom khutum ciah galmuh bek hi loin, lui-ah tui va tawi un cih bang hi loin, vantung pan guahpi zuhin, mual-a omte, guam-a omte, Topa mun khempeuh omte a pha zo guah a suah bangin, tuni-in ah Topa ka zak uh thute, ka galmuh thute, tuni kipan a taktakin thupha in ko tungah hong tung ngiat ta hen. Topa, tuni-in ah a zazate panin a mute, a mute panin tuni-in a tangte kisak ta in. Na vangliatna, na minthanna, na gualzawhna taktak tawh tuni-in ah sagih vei khit teh guahpi a zuk bangin, tuni-in na maipha ka zonna uh tungtawnin van pan thupha, lei pan thupha, lungdamna thupha, nopsakna, cihtheihna le kote maban tekah tuni-in ah Elijah tungah na piak gualzawhna thupha mah hih lai munah tuni-in ah a thakin tuni-in ah hong pia ngiat ta in. Amen. Lungdamna ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. I vekin a dingto in a halleluiah sagih vei awngin tuate hun mansak ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Thum vei. Li vei. Nga vei. Guk vei. Sagih vei. Lungdam ei. Topa thupha pia ta hen aw, lungdam mahmah ei Topa.